Bem-vindos a podcast Fidju Fiticera. Pa quem ka conxe, nha nome é Karen Pacheco, nho sta txan na Insta como arroba eu Karen Pacheco, arroba Fidju Fiticera. Ami é badia di praia, fidju di mãe cubana, pai di Santo Anton, carioca di alma e mãe di dos gatas. N sta li pa nu fala di asuntus ki é txeu tabu na nos sosiedadi kabuverdianu, tudu ki ta envolvi rasa, jéneru, seksualidadi, klasi, sentimentus, rilasionamentus i alguns fofokinhas pesoais. Nhos fika li pa más un epizódiu. Hello minis, ali nu li na oitavu epizódiu. Bon dia, boa tardi, boa noti. N ta spera ma nhos sta tudu dretu. N ta spera ma nhos simana kumesa kanpion, ma nhos fin di simana foi fixi. E tema ki N kre aborda oji ten un bokadinhu a ver tanbe ku nha fin di simana. Sima dja N flaba, né, na inísiu di podcast, senpri ki N pode N ta ben traze spiriénsias pesoais, vulgu fofoka, né, sima nhos gosta. Nton oji, rekadu i konsedju prinsipal ki N kre dexa pa tudu mudjer é ser izijenti sin. I kuzê ki kel-li ten aver ku nha fin di simana? Nhos puxa kadera, nhos xinta, nhos faze un kafé, senta ki lá vem fofoka. Nton, minis, sima nhos sabe, né, uma mulher solteira i livri, independenti, N entra, N ta uza, né, aplikativus di rilasionamentu i tal, né, pa konxe algen, pamodi alvês otu óras algen ka ta sai di kaza pamodi bu ta trabadja txeu, pamodi bu ten kuza faze. Mo fidju, pa bu konxe algen bu ten ki ta sai. Ami é ka pamodi N ka ta sai, ma si ten stadu difísil pamodi ora ki bu inventa podcast, bu kumesa ta studa, né, volta studa i trabadju i kaza por a konta, enfin, i asbes N kre so diskansa. I tipu si, N sta dja na kel nível asi, pa N konxe algen, tipu, nha prínsipi enkantadu, entri aspas, grasas a Deus, e pega un kon na porta pa e fla, Karen, dja N txiga, dja N parse, pamodi difísil. Nton, enfin. Nton, N ta uza aplikativus di rilasionamentu ki konfesu ma N ten txeu prigisa, pamodi kel-li é kel otu pontu, N gosta di konxe pesoas pesoalmenti, pamodi alvês, kara, alvês é uma bunitu, kel-li, kel-la, ma ka ten kímika, ô nton alvês é manera di fala, enfin. Má sima dja N fla, N ka ten stadu ta sai tantu, nton é isu. Nton, N fla si, kara, inda más xansi a uza aplikativu, ten más pasiénsia ku el. Minis, dja N kaba di lenbra, N tene un X la, ten un aplikativu ki sa ta uza ki é Bumble, N ka sabe si ten undi nhos sta, ne, bon sabe nhos ta ouvin di várius, di txeu parti di mundu, i Bumble bu ten 24 óra pa nhos fala, tipu mudjer ki ten ki ta aborda ómi primeru, i aí, pur izénplu, si manda mensaji, mos ten 24 óra pa responde-m, sinou kel match ta sai, i aí óra ki e fala, N ten 24 óra pa responde, N ka sabe na ki mumentu ki e ta normaliza. Ma tevi uns la ki N oi ma es fala ku mi, N tinha 24 ora pa responde, 24 ora ja pasa, gosi ki N kaba di lenbra. Nton é isu, né? Di repenti amor di nha vida sta la na meiu, dja N fika N ka sabe, i é sobri. Ago, simana pasadu N fla, bu sabe un kuza, N sta ben da-u más atenson. N entra nananã, N fala i tal, aí N entra nes Bumble, N ka tinha el, pamodi N ka tinha mutu seka ku el, N fla si, é mutu aplikativu di brankus, mas enfin. Realmenti el é más bra ten más branku ma bu ta atxa uns pretu la. Aí beleza nda match ku un mos i tal. Minis bon minis nervozu mi gosi li go mos ka pasa ta oian ma kela ka nada i e ka mi ki dal n ka dal nha n fal so ma n ten podcast e bai e piskiza e atxa n ka sa ta fla mas ma ten podcast pamo sa ta konprometen mas enfin ta tudu sertu. Nda match ku mos kara aí n fika super animada pamodi konversa sa kanpion kanpion ave maria n fla kara nhas tantas ke oh deus mi es episódio li vai ser lokura n faz tantas kel kel pesoa romántica inda iludidu inda sta vivu n fla grasas a Deus né pamodi n fla si pamodi trauma pa n dexa kela di ladu na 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 nau nton la ki nu sa ta fala i tal n fla si kara nossa n sta super inpolgadu pa n konxe-l sa ba ser inkrivel i tal i tipu el né mas grandi i tal bunitu fala ben n fla karalhu excelenti n fla no sa ba ser top propi n fika ansioza pa konxe-l dja n sta si pilhadu n fla yo relaxa pui expetativa más baxu, bu ka sabe kuzas ki pode kontise i tudu más. Aí e txoma-m pa nu sai. É, até kel dia, até kel, foi sábadu, N staba txeu pilhada, yo, N sta ansioza i tal, nananã, ma enfin, N fika ta foka na nhas kuza pa N abstrai. Aí sábadu di noti N tive un korida ki foi orível, ai mininas, kredu, mutu xeiu, sa parseba so ku rave, enfin. Aí kuandu N volta di kel korida, axu ki enerjia baxa-m, N ben kaza, N toma un banhu i tal. Aí expectativa baixando do nada. Meninas, ami nka sabe sima ki algen ben pô mão na konsiensia fla, yo, relaxa pamodi tudu pode kontise. Nton, kuandu txiga ora di sai, N sai trankuilu. Tipo, sei lá, tipo, si da mariadu tanbe N ka sta fika super frustradu i tudu más. Meninas, N konpo uma bunita pamodi é isu, mi é vaidoza tanbe, klaru ki é un kuza ki N ta faze pa mi. Ma tanbe tinha kel kuza di ya, N sta super inpolgadu i tudu más. Un bis tinha uma bunita, N uza nha midjór purfumi, N bai linda i maravilhoza, modéstia à parte, tava gata pa karalhu. Aí N pô-l pa el ben buska-m na kaza, N xinti ma el ka sa ta kria fazeba el pa el fla si, Ah, la N ta pidi Uber pa N bai. N fla-l si, bu sta panha-m, né? Aí el fala, sim, claro, N pode panha-u. I mi kes kuza li N ta ta nota, N fala, ok, e ka e ka oferese pa el ben buska-m. I tipo, el e ta mora más ben más lonji, tipo, el ta mora na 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 Riu, mi N ta mora na Niterói. Nton, antigamenti, te alvês N ta N ta es ta flaba, ah, kuza ku krê faze, ah, pode ser na Riu i tal. No, oji en dia, nha sperta, N ta fla, no, bu ta ben abo, Bu ta sai di bu sidadi, bu ta ben pa nha sidadi, si bu kre bu ta faze isforsu. Pamodi mi gosta di oia omi komu é isforsadu. Nton asi, kel ristoranti era pertu, mas pertu nha kaza, N pudia ba diretu, ma N fla nau, e ten ki ta, nu kumesa ku pé direitu, e ta ben buska-m pamodi eu sou uma lady i N ka pode sai na rua es ora noti mi so pa N panha Uber. Enfin. Sobri amor própriu, autokuidadu i etc i tal. Aí enfin, aí kuandu e ben buskan, né, ki N sai si, N sta, N atraza un bokadinhu, ma N fla si, foda-se, e ta spera, el ku Uber es ta spera. Sai si tudu asi i tal, uma bunita propi, enfin, ropa la N ta torna uza-l. Minina, kantu N da ku mos, asi, bunitu, ta, bunitu i tal, ma. Un é un é ropa ki tinha bistidu, N pensa si, Porra nho! N fla si, Mo gana volta kaza kel ora pa N troka ropa. Tipu, mi N sta mutu más ki el. N sta speraba pa e ba pa e binha di ternu i gravata? Nau, ma N sa ta speraba más un kuza más vibe, bu sa intende? Mininas, ten komu blokia algen di podcast? Gente, ki nervoso. Só pa N fazeba es episódio tipo 2 semana dipôs, enfin. Enfin, aí da-m un sentimentu asi, não vai ser bom, va bu ka sa ba gosta e tudu bem. Meninas, ami é txeu asi. Alvês N ta fla, kara, é xata pa karalhu. Ami é un algen ki difisilmenti si kel feeling, un enerjia bate-m la sin, ô bate ô ka bate, difisilmenti bu sa ba, sei lá, bu sa ba konsigi muda-m di ideia na kel un noti, ka ten ipótisi. Ma enfin, fla, yo, relaxa, pelu menu, né, nhos sai, nhos ba un ristoranti, né, kume, bebe, tal, dipôs bu ta ben kaza, bu ta deta, ya sta. Aí N bai dja ku kel ideia si, tipo, não vai ser legal. Aí, kuza ba ta kóre, ba ta kóre, eu realmenti é un gaju fixi, bon gaju, inteligenti, ta papia dretu, né, ma ka tevi kímika, bu sa ta intende, di manera di ser ka ka da match. Ma pamodi ki N sa ta traze es spiriénsia li di meu i N sta ta liga-l ku téma di izijénsia. Pamodi txeu kuzas inkomoda-m na kel date, ki obviamenti N tirmina na nha kaza, má kuzas ki inkomoda-m foi, duranti nos date, ki nu fala bastanti i tal, el fla ma el tinha aniversáriu di un amigu ki el bai na óra di almosu. Es bai un bar, aí es kume, es bebe, fla es fika ta bebe, ta bebe. Di kel bar, e bai pa kaza di kel amigu, nton txeu algen ba se kaminhu, txeu algen ba ta txiga, ma el, e sta la di inísiu ba fin ta bebe un tardi interu. Obviamenti, e sai di kel aniversáriu, e bai, e ben atxa-m diretu, ku kel mésmu ropa désdi tardi, né, ka sta ta txera mal nen nada, mas es, enfin, ka tevi kel kuidadu di fla, yo, oji N ten un date, N ka sa fika ta bebe tardi interu, pamó Sei lá, N pode fika xatu, N pode fika bêbadu. Imajina si daba na algun otu kuza, N pode ka rende di mésmu fórma i tal. Nton, kel-la na nha avaliason dja orível. É momentu Caio Castro, né? É el ki txoma-m, el ki piskiza inkluzivi. Mi N gosta di dexa ómi, tipu, bu sa ta txoma-m pa sai, N krê pa bu planeja, N krê pa bu surprende-m. I própi alvês es ta pergunta, ah, kuza ku krê fla? N ta fla, surprienda-mi. Ora ki manda-m kuze ki es pia más o ménus i tal, konformi nha gostu tanbe, obviamenti, né, pamodi na kela dja nu konversa i tudu más, ah, kuze ku ta atxa di kel-li? Nton, e manda-m pa N skodje 3 ristoranti, N fla, ok, N ta valida i N spia, N fla, ah, N kurti más kel-li, e fla, ah, pur akazu mi tanbe, N fla, ok, kanpion. Nton, bu txoma-m pa sai i tudu más. Aí kel mumentu, né, Kartera feminista nu nu guarda la gaveta li rapidinhu. Ai pamodi ne tudu igualdadi no se ke i dividi konta minis mintira. I sertamenti algen dja oian algun dia na nha vida na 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 insta ta fla ah no pamo nta atxa ma é sertu i tal i parseria minis sin nta konkorda. Ma ora ki bu sta na un relasionamentu, ma eh nu pode ten un parseria i tudu más. Mas asi, si nu ba poi kuzas na balansa, né, si é pa un kiston di justu ku ka justu, igualdadi ku ka igualdadi, mudjer menu dja nu ka ten igualdadi. Nton, olha ki si foda. Nton asi, si N un omi ki txoma-m pa sai pa primeru vês, sin, é se diver di paga i pontu final. N ka kre ki sabe. É ten bon trabadju, ah, é ka, N ka sai ku un novinhu fobadu, nau. N sai ku un omi ki ta ganha dretu, ki ten bon trabadju, pamodi nu konversa, N sabe na inpreza ki el ta trabadja, inpreza ki ta paga txeu dinheru. Minis, kantu txiga ora di konta, I sénpri N tive txeu difikuldadi ku kel-li di dexa algen, né, sei lá, paga i tal. Sénpri nton N ta krê mostra di kara ma tipu, no, mi é ka intereseru, ai xa-m sei ke i tal, ai N ta tenta. Má N fla, kara, no, bo bu konvida-m pa mi li, minís konta ka da karu, bu sa ta intende, ka da. Ka foi nada, nossa, exorbitante. El ki skodje garafa di vinhu, sa ta intende? Não, mi N oia la xeia atitude, não, dexa N ta skodje vinhu e tal, spia pizza e tal, aí N skodje pizza, N fala, ah, kel-li, ok. Kara, aí ka nu txiga, konta txiga, aí kel konta txiga, es entrega-l a el, né, senpri es ta faze isu. Aí es spia e tal, ami ketinha, N fla, sta pa bo ke dodu, ma bu ta fika ketu. N fika ketu, si ta spia-l, si tipo, ah, sin, aha. Aí e e pa N fla-l tipo algun prubléma né pamodi N fla si konta sta tudu dretu ku konta el fla sin sin aí e txiga e fla-m si e pa nu dividi minis nau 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 N fla N ka ta kridita kuzê N ta fla-l N fla-l klaru N fla N fla sin klaru pamodi ka kiston di mi N ka ten dinheru ô N sai N tinha nha né nha karton la i tal e N dividi kel kuza ma. Pa mi é ka nen un kiston, di novu, di dinheru, ma é un kiston di di pensa si un ómi ki txoma-m pa primeru vês, é el ki txoma-m, é el ki konvida-m, é ka sa ta faze jetu nen pa e paga, pa e faze kel, bu sa intende, kel jéstu li di paga pa primeru vês, kuze ki kuze ki N ten ki ta spera del? Aí beleza, né, paga konta i tal, aí e dexa-m na kaza, mi N dexa pa la, tipu ka ten mutu di fla, né, fala ku mi, N responde-l normal. Mas asi, mostranu ma N ka, ma ka, yo, ka da match, ka ten, ka ten un txeu di faze, bu sa intende? Di novu, N ka atxa-l un, un mau gaju, N ka atxa-l skrotu, ka kila. N atxa-l un gaju trankuilu i tal, mas asi, pa mi, pa nha izijénsia ki N ta faze di ómi ki N kre pa nha vida, ka ten 10. I é kel parti li ki N kre txiga nel, ki é o siginti, né, N txiga kaza, manda nha amiga más di 20 mil áudiu, aí manda-l nha fotu, N fla si, ago splika-m go, un mudjer di keli, minis. N ta kuida di nha kabésa na tudu nível ki nhos pode imajina. N ta faze terapia, N ta faze akonpanhamentu ku psikiatra, N ta bai na nha nutrisonista, N ta N ta izersita nha korpu, N ta izersita nha menti sénpri ki é pusível, N ta sta antenadu na asuntus, N ta trabadja tantu pa nha kabésa, pa inpre, N ta faze tantu kuza pa N fase. Pamodi ki N ten ki ta aseita poku na kalker tipu di relason ki ten, mésmu si for fikanti, né? Mésmu si for a nível di, yo, N krê sô séksu. Bu sta ta intende? Pamodi? N fla, ka ten ipótisi. El fla, no, Karen. El fla, aí kandu N sta ta fala ku nhas amigas, ki é tudu mudjeris, obviamenti feminista i konsienti i tudu más, es fla sin, é genti, primeru date é tipu, é un kiston di kuidadu. Bu sa ta intende? Ami N ta atxa, si bu ka ta konkorda, intendu i tal, ma é kela ki é nha opinion. Ma kuzê ki N ta fika txeu filís é ki asi, é ka sénpri ki foi si. Pamodi é ka sénpri ki foi si? Pamodi sosiedadi interu sénpri ta pô-u aseita ménus di kel ki bu merese di fatu, bu sa ta intende? Nton, sosiedadi pamodi? Nu ta. Vive na un sosiedadi patriarkal undi ki omi ki é sentru di tudu i mudjer ten ki ta faze tudu na volta di kel omi, mesmu si kel omi ka vali txon ki el ta piza, nu ten ki ta agradese pamo pelu menus e kreu, ne? Ah, pelu menus e sta ku bo. Pelu menus e kris kaza ku bo. I as ves bu ta spia la e tipu ka fazi nada di vida, ka sa ta kori tras di nada, as ves dizinpregadu, bu sa ta intende na tantus prublema, ka maduru, ka ka nada. N podia lista li 300 mil difeitu ki ki omis ta aprizenta i mesmu si sosiedadi ta fla-u pa bu toma pamodi Bu ka debe fika bo sô. I acho ki kel prubléma é justamenti kel-la. I ami pa txeu ténpu, komu nhas spiriénsa jira txeu en tornu di ómis mediúkri, né, ómis medianu, mariadu, tipu, ka ta trataba mi mal, bu sa intende? N ka tinha kel kel lugar di ser tratadu komu mudjer spesial ki N é pamodi N sabe tudu ki N ta oferese. I obviamenti ki N ten es efeitu tanbe, ma a partir di mumentu ki bu sta kustumadu ku kuza mariadu, kuza mariadu, kal ki é bu riferénsia? Kal ki é bu riferensial? Ninhun. Alén di bu ka ten un riferensial bon, bu ka ten izenplus bons i asves bu ka ten izenplus tanbe na bu entornu, sei la, dentu bu kaza, ne, família i amigus, bu ten kel medu di fika bo so pamodi sosiedadi ta fla-u ma bu ten ki sta ku otu algen. Bu pode sta, né, dja N fala, dja N kumenta li na uns episódius i tal, mudjer pode ten munti kuza, sta ku txeu prujétu avansadu i tudu más, ma si bu ka ten ómi, bu ka ningen. Nton, asi, imajina ma mi déntu di kes referénsia mariadu ki N tinha, óra ki N saiba ku un ómi ki txoma-m pa N ba sinéma, ô un ómi ki abri-m pórta karu, mi juru ma N ta fikaba brabu. Kel-la N tinha uns 20 i poku anu. Imajina, ah! Nossa, e txoma-m pa sinéma. Ah, e abri-m pórta di karu. Ya, e txoma-m pa sinéma na un dia, kel otu dia e mostra izatamenti kuzê ki e kria. Má ku ténpu, kes spiriénsia la tanbê, kuzê ki es inxina-m? N ka krê ser tratadu más asi. Nton, N ta saíba di un mariadu, N ta baba pa kel otu ki ta midjora 10 pur séntu. N fla, No, kalma, as tanta kuzê si. Dipôs, tanbê, sima ten txeu izénplu mariadu, N kumesa ta odja txeu mudjeris inpoderadas i poderozas ki ka ta toma poku. Inkluzivi, pa mi, J-Lo é un grandi riferénsia, né? É kaba di sai gósi ma é pidi divórsiu di Ben, ma enerjia ki J-Lo ta pasa-m é, ami é romántika sin, N ta kridita na amor sin, N ta tenta kantu vês for nisisáriu, Acho que foi casado 5 vez. Porém, si ka da certo, si sa ta da-m poku, si traí-m, ami N ta larga. I mi é kel enerjia la di mudjer asi ki N meste. I nau di di enerjia di mudjer ki ta toma migalha, ki ta seita poku, ki ta dadu un tratamentu medianu, ten ki ta fika uma más brabu ki tudu algen. Ai, pamodi? Obrigada pa faze un minimu. Bu sa ta intende? So ki N ta fala kel-li é ka. Ta kritika mudjeris ki ta faze kela pamodi sosiedadi ta konstruindu si, é nos si ki nu idukadu. Ma un fla, minis, ami parse-m gosi N sta na nha auji di nha autostima, di ezijensia, di tudu kuza. Pamodi ezijensia ten tudu a ver ku autostima. É valor ki bu ta da pa bu kabesa, né? Voltandu la pa primeru episódiu, é manera ki bu ta inxerga bu kabesa. Nton ami na dia di oji, diferenti di Karen di 10 anu atras ô ka meste nen bai tãu lonji, sei la, 5 anu atras, nu pui 5 anu atras, N ta fla si, ami pamodi ki N sa ta faze kel uma sforsu li pa N sai ku kel ómi li, ki si algen pergunta-m dos kualidadi di sel N ka sabe fla. Úniku kuza ki N ta flaba éra, ai, nu ten un kímika super fixi, ai, se séksu é fixi i tal. Aí N ta seitaba tudu di manera ki el kria, ki ka éra fixi pa mi. N ta ingana nha kabésa. Nton, kel Karen, kal ki é diferénsa di kel Karen di 5 anu pa Karen di oji? U fatu é ki N ka tene, N ka ten medu di fika mi sô. I talvês kel-la, acho ki é primera vês ki N sta ta vive kel-li di fórma 100%, pamó ami sénpri foi, sénpri N vira dretu mi sô, mi é un pesoa txeu solitária no sentidu bon da palavra, N gosta di sta mi sô, N ta aproveita txeu nha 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 konpanhia, N ten amigus pa óra ki N ka krê sta mi sô, i nau di un kuza di karénsia, má si di algen ki N gosta sta ku el. Ma di fatu N ka ten medu ninhun di fika pa titia. Nton kel-la e ta livra-m di txeu furada, e ta livra-m di txeu pesoas, né, di txeu ómi ki tipu, ki tene poku pa da-m, ma daí N ta ba seitaba pamodi N ten medu fika mi sô. Pamodi munti ómi ki N sai ku el, txeu relason ki N tevi, né, éra pa medu di di rejeison, pa medu fika mi sô, ah midjór aseita kel-li ki sta más ô ménus du ki. Nau! Nhos trabadja autosufisiénsia, dizimola, pamodi un kuza é bu skodje sta ku algen, otu kuza é bu sta ku algen pamodi ah el é nha ar ki N ta respira. Ningen é ka bu ar ku ta respira. Anos nu ta dipende sô di nos kabésa pa nu vive. Ma sin, nos é ser sosiável, ok, kel-li é otu kuza. Ah, N sta skodje sta ku un algen. Nhos sa ta intende pézu di kuzas? N ta skodje sta ku un algen li, pamodi mi é duru nel, pamodi N gosta del i tudu más, pamodi N krê, pamodi N sta na un momentu di nha vida ki N krê kaza, ki N krê sta ku namoradu, ki N krê mora djuntu, ki N krê namora ma sen mora djuntu, enfin, né, N fórmas di relasiona. Má, sen xinti medu di perde, medu di sta bo sô. Kel-li é un di kes kuza. Kel otu párti ki N trabadja txeu i ki di verdadi N sta ta xinti asi na nha auji di autostima, sénpri podendo midjora kada vês más i tal, pamodi tanbê ka sta perfeitu, é é ki minís ami N ta da nha kabésa txeu valor. Nton, kandu N oia kel situason ki si N sta ta julga pamodi ropa. Ou pamodi kel stória di fika dia interu na rua sabendu ki bu tene un mudjer ta sperou xeroza pa karalhu. Ora ki N oi na spedju ki N fla si, ma kuzê? I algen ta pergunta pa e kabesa, ma kari, mo ku ta pirmiti pa kel algen li, es e ten noson kuzê ki e sai ku mudjer sima mi, e ten noson di tenpu ki N sa ta tra li sin pa N pode sta ku el, pa nha tenpu é valiozu. Nton é si ki nu ten ki ta pensa, ser izijenti, sen pasa panu, sen xinti pena, sen pondera kuzas, pamodi nu ten kel mau mania la. Eh, kel storia la, dependendo di algen ki N ba konta, ta flaba mi si, ah, Karen, ma releva, né, mos é fixe, afinal, né, é bunitu, alvês ka staba nu midjor dia, prontu, é ka paga di kel primeru vês, ma kela ka nada, dia di oji mundu sta avansadu i no sei ke, N podia obiba txeu diskulpa, talvês nhos mê nhos pensa na kela, tipu, nah, Karen, axu ki bu pega un bokadinhu pizadu. So go ki nau, pamodi si N flaba li sin, e si N perguntaba el o si N pergunta nhos, ba Beyoncé ta saiba ku kel omi la? J-Lo ta saiba ku kel omi la? Ka ta ipótisi, ka ta aseita, ka ta ipótisi. Ma minis, tanbe otu pontu ki N kre traze li é ki, ok, izijenti i tudu mas, né, bônus i ônus. Ah Karen e vida sexual? Minis uma tristeza, uma tristeza, pamodi asi, mi N txiga na un nível di izijénsia i di kuida di nha kabésa ki oji en dia N ka ta konsigi tipo séksu ku un algen ki nu ka ten nada a ver, sei la, kímika di nada, manera di pensa, bu sa intende? Sai ku bolsominion N ka ten ipótisi. Nton N ka ta konsigi, bu sa intende? Nton ia tamu nu mapa da fomi. É sobri i la na nha insta minis ta reklama sen manha pa un bes N abriba un kaxa di pergunta ta pergunta minis soltera ah mo ku sa ta faze tal minis ta fla si nha filha nu sa ta vira ku dedu ku vibrador i tudu mas i alves nu pode pensa si ma nha ginti mo ki omi piora tantu nes anus mi N ka ta atxa ma omi é ka pamodi omi piora no é pamodi nos mudjer ki midjora, bu sta intende? Nu midjora na N aspectos, nu sta buska ser un algen midjor, nos autocuidadu y nu ta fika más izijenti, bu ten más konhisimentu, nton ten kuzas ku ta fla, kara, na mi N ka sta pasa pa kel-li, mesmu ki é so pa seksu. Y ten kiston di maturidadi tanbe, né, dja ku obviamenti N ka ta pensa izatamenti asi ku nhas 20 y poku y tudu más, ma pa mi oji N ten ki ta ten konekson di algun kuza. Você entende? Pode ser só pa sexo, ok, mas nu ten ki ta nu ten ki ta ten algo em comum, você entende? Mi ten ki ta ten química, minis, ka ta da. Nton asi, é complicado, você entende? Pamodi atxa na dia di oji sta ben difícil. Nton asi, vibrador como ganha e funcionário do, do ano, dos anos, e meninas, e, e é aquela mulher solteira com um ano, mais, um ano sem sexo, mais de um ano sem sexo, Txeu relatu asi mesmu. Ma kela N ka sa ta kaga regra di mo ku devi fazi mo ku ka devi fazi. Kada kenha ta pui na balansa kuze ki pa bo e aseitavel, kuze ki ka e. Bu intende? Kuze ki bu ta konsigi negosia ku el. Pamodi na verdadi ser izijenti e kela. Keli e minimu ki N ta aseita. I ten alguns kuza ki N podi negosia. Kela dja e ku kada un. Kuze ki pa bo e negosiavel, kuze ki ka e. E di kada un. Nhos kai na pilha di ningen. Pamodi si dexa pa Pa boka povu nu ta nu ta txoka la Ah, ma daí si bu ka seita bu ta fika pa titia Ah, ma daí si bu ka kre ningen ka ta kreu Ka ten un prublema bu ta fase kanpion N sabe N ser un tia uma grandi gostoza Txama trena ke pa ba buska nha subrinha na skola Pa txiga pa tudu N fase kel é kenha N fase nha tia ben gostoza Enfin, né brinkaderas a parti É pa nu sta nu trabadja kada vez mas nos independência sentimental, psikolójiku, finanseru, pa nu ser donu di nos kabésa, autosufisienti i na dia ki sta pa parse kel ki di bo, ta parse kel ki di bo i kanpion i é isu. Minis N ta spera ma faze sentidu la pa nhos. N kre dexa tanbe li un rekadu ki dja N da la na nha Insta, gósi epizódiu sta sai tudu kinta-fera di sédu. Pamodi N sta txeu enroladu ku kuzas di fakuldadi i tudu más, ka sa ta da-mi jetu kuarta-fera, inda sta txeu na inísiu di simana, né? Pamodi pa sai kuarta-fera, térsa-fera dja ten ki sta tudu ok, nton staba konplikadu. Mas é isu, nton tudu kinta-fera, nhos nhos kurti, nhos konpartilha, nhos kumenta, nhos pode fala ku mi la pa Insta, aroba eu Karen Pacheco, ten tanbe Insta di podcast ki é aroba Fidju Fitisera. Beju grandi pa nhos, te prósimu simana.